Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ces yuav los tsom tias wb ob niam txiv tuaj mus ua hauj lwm Kaus Lim teb zoo li cas nawb. Nej caum wb mus saib saib zoo li cas os. Peb tuaj ces tuaj Kaus Lim tej teb chaws no kuj tseem muaj hav zoov ntsuab xiab nawb. Peb tuaj ces caij nkoj thiab caij tsheb me thiab. Peb caij nkoj tuaj yog 6 xuab moos na, tuaj Vees Cas tuaj 6 xuab moos no txog tau uaสนามบินปูซานno na. Ces mam li caij tsheb tod tuaj yog 2 xuab moos ntau mas txog. Mas tuaj txog lub nroog uas peb yuav nyob. Lub nroog peb nyob ces hu Nam Von no na. Lub nroog peb nyob hu Nam Von no. Noj mov Kaus Lim teb, noj mov Kaus Lim teb no, Kaus Lim teb, mov Kaus Lim teb. Zoo li Nplog teb xwb. Saib wb tuaj ua teb Kaus Lim teb no na, wb tseem tseem tuaj Kaus Lim teb tiag. Cov teb ua nyob puag pem no lawm, cov ntaub dawb dawb nyob puag pem, teb lub pem. Nyob pem hav zoov ntsia to, tim ntug zos. Wb nyaag xwb lawm, Kaus Lim tsis muaj tsheb wb caij li lawm. Wb nyaag tuaj txoj kev no, tid txoj kev uas pom ib qho tim nce pem. Puas sab? Sab thiab, tsis sab thiab. Ywg, tuaj Kaus Lim tiag tiag. Ob tug mas maj noj Kaus Lim mas tej zej zog no mas ntsia to na. Pom ib tug neeg tawm na. Txog ib tug neeg. Txoj kev no ces zoo nkaus muaj ob leeg thiaj nyaag. Lawv tej kev no mas pua pob zeb pua xi mas thoob plaws.